Nek ciri Mas Taib, aku mbayang wong sugih kabeh ngono piye? Ya gak ono wong buruh. Wong pinter kabeh gak ono sing bodoh, ya gak ono sing ya gak ono guru. Maka kenapa ada satu guru muridnya 20 itu bukti bahwa wong pinter karo wong bodoh akeh sing pinter akeh sing pinter. Wong gurune siji muridé 20. Akeh endi sing pinter karo wong bodoh? Tapi kok nek wayah pemilihan suarane padha. Mulane akeh pemimpin sing diangkat karo wong bodoh. Perkara bitenge padha. Itu kelemahan demokrasi kita. Suarane kiai siji, suarane tukang mabuk siji. Suarane profesor siji, suarane wong buruh macul siji. Gak ono bedane. Lah, nek wong bodoh karo wong pinter akeh wong di akeh bodoh, wong gurune sitok muridnya akeh. Berarti banyak pemimpin yang didirikan oleh orang bodoh perkara sing milih wong bodoh. Mulane nek pingin menang, caleg-caleg rungokno nek pingin menang, goleko anggota wong bodoh sing akeh. Kemarin ada tamu 3 orang. Pak Kiai, kenapa yo kalau saya punya anak buah itu kok nggak pernah kerasan? Kalau kerja di bakso saya itu kok nggak pernah kerasan? Yo orang ngerah kerasan Mas. Lah kenging nopo Pak ya? Yo sampean rung pantes dadi bos. Urung-urung nyebut anak buah. Koyo iya oh. Biasane wong nek nyebut anak buah medit Pak biasane Pak. Perkara dia merasa mereka butuh dia, tapi dia nggak butuh. Makanya ini nyebut piye konco. Alhamdulillah Pak Kiai, konco kerja kula pun 1.200. Otomatis penyebutan konco niki hak teman dipenuhi, hak sahabat dipenuhi. Wes ojo anak buah neh, tobat. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yang menciptakan kita. Allah nanti yang akan mengambil nyawa kita, mewafatkan kita, dan dari sebagian kita akan dikembalikan oleh Allah di usia yang paling hina, yaitu usia pikun. Untuk apa usia pikun itu? Untuk menunjukkan bahwa orang yang asalnya tahu ternyata menjadi tidak tahu. Bagaimana agar terhindar dari sifat pikun? Yang pertama adalah iman dijaga yang kuat. Kedua, perbanyak amal soleh. Di antara amal soleh itu koneknya hati kita dengan Allah dengan memperbanyak zikir dan membaca Al-Quran. Yang kedua, tolabul ilmi. Sampai ngaji terus, insya Allah mboten pikun. Dijak bahas ngene iki, jak bahas gunung, jak bahas madu, jak bahas cempe, wah, jak bahas anak. Dilungkas ku bahas bojo bariki. Bariki ku bahas bojo. Wis bar sok sinaune ya bariki ku bahas bojo. Miko kok rasah takokno kenapa di Al-Qur'an istri-istrimu rasah ngono. Istrimu ngono wae kok. Tak maknani sitok wae kok. Dirungokno sing ngguri lho. Nggih. Wis, tolabul ilmi. Karena dengan tolabul ilmi pikiran kita akan fresh. Allahumma amin. Akan selalu baru. Yang setelah itu banyak berdoa. La ilaha illallah qabla kulli syai'in. La ilaha illallah ba'da kulli syai'in. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'in. Yang kelima adalah muasyarah. Muasyarah itu bersosialisasi yang baik. Ojo ngutek ning omah wae, metu tapi metu sing manfaat. Termasuk majelis ilmu ngenten niku ya metu, ketemu kanca, engko makelaran, iso ponakan karo ponakan dadi judune ya iso. Niku kok ngrembug cak win duwe kanca sing anu gung payu rabi, yo aku duwe, yo iso gathuk. Engko makelaran bojo barang. Oh, cah swaloh karo cah mayang kawis digathukno yo ono. Nggih, iku jenenge muasyarah, bersosialisasi yang baik. Ojo ngutek ning omah. Orang pikun rata-rata dia jarang keluar rumah. Ning omah petuk bojo digrembengi ndiluk, petuk tangga rawan indanga, mlebu omah sentak bojo ndiluk. Lah iku pikun wis, ora ning umur swidak pikun niku, Pak. Piye. Ngene Mas Faid angel pikune, petuk tukang pom terus deh, Pak. Isuk kolak, sore kolak. Lah, dalam bab muasyarah ini orang yang mengulang hal-hal yang sama sing dilakoni kuwi terus. Itu
itu mudah pikun. Nanti Kak Budi hati-hati ya. Neng MI mbok critakno kuwi neh. Neng FB mbok critakno kuwi neh. Pokok sore ning TPI mbok critakno kuwi neh. Hati-hati, mudah pikun hamba. Gampang lali, gampang ngantuk, gampang turu itu tandanya. Lani ngaji kok gampang ngantuk, hati-hati. Gampang pikun. Karena melakukan aktivitas yang selalu sama. Mulane pesen saya, loh, mau balik podo, mau balik. Mau balik kok neng musola kono kuwi. Musola kono kuwi. Musola kene kuwi, gampang pikun wong. Lepe carane bendino mbalah kitab. Bendino ngaji. Fresh, Pak. Paham nggak Budi ya? Berarti kok konsonan Mas Taib lho, konsonan Mas Taib kok ada sesuatu yang baru. Ojo kok iya petu MI kuwi neh. Ini kakak Budi apa kakek Budi? Kuwi neh. Mana semangatmu ngono neh. Wah, kuwi gampang pikun gak Budi. Engko petuk Mas Taib mesti jak ngerbuk rondo kelo ngene. Wah, ku fresh. Dadi muasyarah gak Budi ya, ojo mlutuk ngono wae, muasyarah. Es. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Menurut Imam Fakhruddin Ar-Razi di dalam Mafatihul Ghaib, manusia itu mempunyai 4 tahapan perkembangan. Yang pertama adalah perkembangan usia anak-anak, yaitu usia bertumbuh, pikirannya bertumbuh, tenaganya bertumbuh, terus bertumbuh. Kemudian yang kedua adalah usia kematangan, memasuki usia remaja. Yang ketiga usia sedikit penurunan, mulai dintai, yaitu usia 40 tahun ke atas. Jadi usia sing ideal itu 30 sampai 40. Nek wis 40 munggah, wis ojo kakan pulah. Ojo kakan gonto. Lho kok guyu ki piye? Lagi mulai turun semua. Mulai agak direm, spiritual ditingkatkan, amal soleh ditingkatkan, rasa kepemilikan duniawi mulai dihilangkan. Siap dengan segala kehilangan. Wong usia 40 gampang kehilangan. Kehilangan wong tua, kehilangan bojo, kehilangan bondo dunia. Mulai semua 40 tahun ke atas. Mulai siap kehilangan. Ikhlas. Takwin piro mulai? Wah lagi 41. Wis mulai ana sing sudah to nggih setahun iki. Ijek semangat ya alhamdulillah. Tapi tenagane wis mulai ketok. Wis mulai berkurang tenagane. Toto-toto salon biasanya bar maghrib cilik wis ngisa. Wis mulai keri. Wis mulai umur setahun wis 41 wis setahun keri. Enggak. Yang keempat usia degradasi. Afkiran. Usia kapan afkiran itu? Usia 60 ke atas. Pak Gigi kurang 3 tahun wis afkiran. Mulai afkir. Mas Taib 4 itu kurang piro afkiran? Cara tentara wis masuk kodim. Ya afkiran cara tentara wis masuk apa? Kodim tuh. Afkiran wis neng lho balik kuramil balik sepuh-sepuh gak kongon perang pisan. Nggih, pangapunten. Makanya kita harus siap-siap. Innallaha alimun qadir. Sungguh Allah itu Maha mengetahui dan Maha berkuasa. Wallahu faddala ba'dakum 'ala ba'din fir rizq. فَمَا الَّذِينَ فُضِّلُوا بِرَادِّ رِزْقِهِمْ عَلَى مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَهُمْ فِيهِ سَوَاءٌ أَفَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. Sebelum tak maknani ayat ini, tak kai mukadimah. Ayat ini turun ketika orang-orang kafir itu pelit terhadap budak-budak mereka. Padahal mereka kaya. Mereka takut untuk memberi budak karena takut budak ini seperti mereka. Padahal tidak. Justru mereka semakin berdema, semakin dermawan, sebenarnya budak ini justru akan sangat menghormati.
Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq. Allah mengutamakan sebagian kalian di atas sebagian yang lain tentang rizki. Ada yang rizkinya banyak, ada yang rizkinya sedikit. Ada yang lebih kaya, ada yang lebih miskin. Ini otomatis untuk keseimbangan. Nek ciri Mas Taib, aku mbayang wong sugih kabeh ngono piye? Ya gak ono wong buruh. Wong pinter kabeh gak ono sing bodoh, ya gak ono sing guru. Maka kenapa ada satu guru muridnya 20, itu bukti bahwa wong pinter karo wong bodoh akeh sing pinter akeh sing pinter. Wong gurune siji muridé 20. Akeh endi sing pinter karo wong bodoh? Tuh, tapi kok nek wayah pemilihan suarane padha. Mulane akeh pemimpin sing diangkat karo wong bodoh. Perkara bitenge padha. Itu kelemahan demokrasi kita. Suarane kiai siji, suarane tukang mabuk siji. Suarane profesor siji, suarane wong buruh macul siji. Gak ono bedane. Lah, nek wong bodoh karo wong pinter akeh wong ndi? Akeh bodoh, wong gurune sitok murid akeh. Berarti banyak pemimpin yang didirikan oleh orang bodoh perkara sing milih wong bodoh. Mulane nek pengin menang, caleg-caleg rungokno nek pengin menang, goleko anggota wong bodoh sing akeh. Itu kelemahan demokrasi kita hari ini, kita sebenarnya belum siap. Lah carane Indonesia ini bertumbuh menjadi kuat, carane pangapunten. Yo ayo wong bodoh-bodoh iki dipinterno supaya punya nilai perjuangan yang sama. Allah mengutamakan sebagian kita kepada yang lain tentang rizki. Ono wong sugih, ono wong melarat. Wong sing miskin tulung ojo iri. Wong sing sugih ojo sombong. Kuwi kabeh fadhole Gusti. Sapa sing gawe sugih? Allah. Sapa sing gawe melarat? Allah. Tapi ngaji ki khatam. Ngono gak khatam repot iki. Jenengan kok mboten menambut gawe. Allah wong digawe melarat to piye-piye lo melarat. Mek apa nyambut gawe bering. Pancen rizki sugih melarat iku pancen wis ditakdir Allah. Thalabur rizki fil ardi walakinnar rizqa fis sama. Banyak orang mengira rizki itu di bumi. Padahal rizki itu sudah dicatat oleh Allah di Lauh Mahfud. Jadi sugih melarat ini kabeh wis ana catetane ning dhuwur langit. Wong nek ditakdir sugih karo Gusti Allah ning Lauh Mahfud, ning alam donya gampang. Ngalor oleh, ngidul oleh, ngatur ngetan oleh, wong wis ditakdir sugih. Wong ditakdir melarat, odo angel. Kenapa ada kaya, ada miskin? Ujian. Kenapa kowe kok digawe sugih? Kowe diuji karo Gusti Allah lumantora karo wong sak padhamu. Kowe diuji melarat, kowe iso sabar apa ora. Dadi ganjarane ujian sugih karo melarat kuwi padha. Mulane wingi sampun kula singgung, ujian paling enteng niku melarat, Pak. Lho ora ngandel to modele. Ujian paling enteng ora duwe duit niku ujian paling enteng. Kowe sugih Mas Taib. Mobilmu apa sing pirang Wih mobil apa Rolls-Royce? 20 miliar lho. Mas Taib mobilnya Rolls-Royce. Piye-piye nek muni piye-piye? Rolls-Royce. Wes pokoke kuwi ya, sing regane 20 miliar. Kira-kira sing WA. Mas, ayo. Eneng apa ora? Ben menit, ben jam, mesti ono. Sing beda Mas Taib reno-reno. Wong nek duwite akeh, ujiane apa? Polah apa ora? Mulane wong metu-metu kenapa di setiap masafatul qasri orang metu, orang keluar harus ada temannya, nggak boleh sendirian. Perkara wong nek duwite akeh, waktune lodang kok dhewe kakean, polah. Guyu tenan diculno polah lho sampean. Syaratnya duitmu akeh lho ya. Lah nek kowe saiki ra duwe duit, ape juji apa? Wong wedok ya ora seneng karo kowe. Ape judi ya ora duwe duit. Ape mabuk ya ora duwe duit. Ape mek apa jajalan? Turu.
Enteng to ora? Enteng. Delok ujiane wong sing sugih-sugih, Masya Allah. Tapi aku urung tau krungu sampai saiki wong sugih muni, aku niki diuji Pak Yai. Diuji napa? Duit kula kathah ora tau krungu aku. Sing teko-teko tenggen kula niku mesti ngeten, kula diuji Pak Yai napa? Kangelan sandang pangan. Ngono kabeh. Sugih iku ujian, melarat ya ujian. Ujian sing paling ringan iku miskin. Ujian sing paling ringan. Cuma kadang miskin nek gak tawar melarat gampang murtad tak kandhani kowe. Ya kuwi ujiane. Iya. Wong kok gak tawar melarat, gak kuat dicoba melarat kuwi gampang murtad. Ora lupute mlebu apa agama liya ya ning kawi barang ngono kae. Mlebu guwa susuk ngono kae. Mlebu ngrusuk-ngrusuk ngono golek berkat. Ciri mek sugihan. Ana sing nyabrang gawan barang ya ngono. Ya Allah ya. Wis Allah mengutamakan seseorang dalam urusan rezeki. Rezeki niku ngeten lho Pak, padha karo tukulane rambut lho. Ana wong tukulane rambut brintik, dikere ping pira-pira tukulane tetep brintik ora iso lurus. Wong tukulane lurus dikere ping pira-pira ya tetep lurus ora iso brintik. Lah wong kae brintik direbonding kok lurus Pak Yai. Obat entek brintik neh. Wong wis asli gawan kok mbok obat entek. Paham nggih maksudnya nggih? Lah rezeki nggih ngoten niku, mulane sing melarat ora oleh iri, sing sugih ora oleh sombong. Kuwi ngono fadhole Gusti Allah. Wong sugih Pak ditakdir ning Loh Mahfud sugih, ning omah ning alam donya cepet iso gawe omah Pak. Lagi gawe omah, dadak kobongan karek gemboke tok. Lah tapi wong takdire sugih, diluk gawe omah lantai 3. Wong takdire ning kono sugih. Terus kue Pak apa Bu? Wong kae Pak omahe berkobongan karek gemboke tok. So gawe omah lantai 3. Lah piye to? Masa omahe diobong dhisik Pak? Omahmu mbok obong nyusahno wong. Wong tambah terok-terok. Wong wis catetane kok dhuwur langit. Paham nggih maksudnya nggih? Lah, wong-wong kafir faman ladzina fuddilu bi radi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Tapi tidak ada orang-orang musyrik yang diutamakan oleh Allah dengan rizki yang melimpah, tapi mereka nggak mau mengembalikan, memberi kepada budak-budak mereka yang mereka miliki. Nek zaman saiki awake gak duwe budak. Sing sugih-sugih rungokne. Sampean dikai keutamaan karo Allah rupa rizki sing kathah, ilingo karo karyawanmu. Ilingno karo apa niki jenenge? Apa? Sampean bose ngono ki ngisorane jeneng apa? Ngene iki. Nyebute lo beda. Wong saiki kelakuane ngono. Ya anak buahku kabeh, ku anak buahku kabeh. Sopo sing duwe aturan anak buah bering? Kanjeng Nabi menyebutnya sahabat. Kanca kerja ngono rak yo apik. Lele anak buah kabeh lele. Kawe cilik kosakata sing dipilih wis sombong, Pak. Iku mirip-mirip wong iki lho, sing disebut ning ayat iki. Nek nyebut ojo anak buah neng. Tak pecat berarti santriku nyebut anak buah lho. Nek nyebut konco kerja, nek Kanjeng Nabi nyebute sahabat. Kelihatannya remeh, penyebutan itu remeh. Tapi dengan kata kita menyebut sahabat, hak sahabat kita penuhi. Sahabat itu teman dekat. Otomatis kita harus gak penaan karo teman dekat. Sahabat, teman kerja kita. Oh nek teman kerja, nek kuwi gak menyang, aku yo dirugikan. Kudu kerasan neng aku. Sopo cerita winginane Pak Kiai. Oh kemarin ada tamu 3 orang. 3 orang dari Purworejo. Pak Kiai kenapa yo? Kalau saya punya anak buah, itu kok gak pernah kerasan. Kalau kerja di bakso saya itu kok gak pernah kerasan. Yo orang ngerah kerasan mas. Lah kenging nopo Pak ya? Yo sampean rung pantes dadi bos. Urung-urung nyebut anak buah. Koyo iya oh. Biasane wong nek nyebut anak buah medit Pak biasane Pak. Perkara dia merasa mereka butuh dia, tapi dia nggak butuh. Makanya nek nyebut piye kanca. Alhamdulillah Pak Kiai, kanca kerja kula niku 100. Otomatis penyebutan kanca niki
hak teman dipenuhi, hak sahabat dipenuhi. Wes, ojo anak buah neh, tobat. Buah. Yang punya teman kerja, yang punya karyawan, tolong diperhatikan hak mereka, diapii. Sampean iso sugih ya perkara duwe karyawan, duwe kanca nyambut gawe. Tapi terus ojo ekstrim cah Mas Taib biasanya ekstrim. Tuyul-tuyulku lho gila-gila. Ki sing golekno duwe aku ya kae lho. Tuyul-tuyulku. Akhire nglirwakno hak-hake karyawan, kanca kerja, teman kerja. Famal ladzina fuddilu. Maka kita bisa belajar dari para sahabat. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq. Ada ayat yang turun untuk dua sahabat. Mathalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ini turun kepada dua sahabat yang perlu kita tiru, kita teladani, yaitu Abdurrahman bin Auf dan Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan di perang Tabuk, pangapunten, itu nyumbang 940 unta. 940 unta. Dan ditambah lagi 60 kuda. Saat itu Sayyidina Utsman bin Affan mengetahui Abdurrahman bin Auf niku ketika akan perang Tabuk, beliau matur sama Rasulullah, ya Rasulullah, saya di rumah punya simpanan uang 8.000 dirham. 8.000 dirham. Ini hanya khusus perang Tabuk. Adapun yang lain masih banyak sedekah mereka. Lah terus yang 4.000 biarkan aku putar untuk usaha dan untuk keluargaku. Yang 4.000 dirham aku serahkan untuk perang Tabuk ini. Jadi Abdurrahman bin Auf nek nyumbang separuh. Sing 4.000 diumpetno neh, sing 4.000 dienggo nyumbang perang Tabuk. Abdurrahman bin Auf matur, ya Rasulullah, dalam perang Tabuk ini sahabat-sahabat yang ingin berjihad, yang ingin berperang, tidak punya modal, tidak punya biaya, tidak punya peralatan perang, kendaraan, aku yang menyiapinya. Berapa? Untuk unta 940 unta. Coba dihitung. Unta saiki elek-elek iku 50 juta. Niku unta sing sikile cilik, ndase cilik. 50 juta. Ping 940. Piro Cak Win? Ojo cekelan kok. Piro? Iya ya 50 juta ping 940. 47 miliar dalam satu kali sedekah. Sampean piro Mas? Disempurnakan. Dan kuda 60 kuda, berarti pas genap 1.000 kendaraan perang. Siapa? Utsman bin Affan. Urung terima Pak. Ditambahi 10.000 dinar. Sak dinar itu 4 gram emas. Hitung saiki 4 gram piro? Ora tau nukokno bojone iki, Pak. Piro sak juta? 4 juta. 4 juta ping 10.000 piro? 40 miliar. Berarti satu perang Tabuk saja piro M dek Mang? 47 M tambah 40 M, 87 M. Kuwi kudane urung mbok hitung iku. Sak hari rego jaran saiki piro? 30 juta. Aku takok ning ndi kae parang kritis kae kok jere kok 90 yo. Tapi jarane gede lho iku. Sak seni regane jaran. 30. Sing paling murah 30 juta ping 60. Wis uran utut awakku. Mboten kita niku namung kei ghirah. Itu Sayyidina Utsman bin Affan. Soalnya eneng sing wis urip. Pangapunten. Kok mboten ditambah Kak cabange Kak. Anu Pak Yai urip karek dermo nglakoni ngeten mawon pun sak. Lah nek ngono carane masjid ra dadi Mas. Nek wong Islam pemikirannya kaya kuwe urip karo dermo nglakoni ditenteni mati-mati dhewe masjid murah dadi carane ngono. Wong urip kok klunak. Utsman bin Affan 940 unta, 60 kuda, 10.000 dinar untuk
perang Tabuk. Abdurrahman bin Auf 4.000 dirham. Niku saking Allah memberikan keutamaan rizki kepada Abdurrahman bin Auf dan Utsman bin Affan. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya dalam kitab nek mboten pintu Irsyadul Ibad duka duratun nasihin. Niku diceritake ana wong. Mulane winginane wayah manganan pun kula singgung penyakit sing paling elek niku napa? Medhit. Wong medhit niku penyakit sing paling elek. Wong mbok sing luman karena Allah telah memberi rizki keutamaan kepada kita. Niku ana wong, Pak. Sing wedok sepasang suami istri, yang istri niki dermawan, luman welas karo wong tapi sayang duwe bojo lanang medhit. Nang kene ana sing lanang medhit, sing wedok luman ana. Luman kabeh Allah mahamin ngaji kok moso. Iki ana cerita sing wedok luman sing lanang medhit. Suami ini pulang dari pasar membawa 1 ekor ayam. Dik, iya mas, nggih mas, iki ana ayam tapi tulung dimasak sing enak. Jendela mbok tutup rapet, tangga aja sampai roh. Pintu ditutup ojo sampai eneng wong roh, bumbune ojo nyengat dadi gak ono sing mambu. Ben awake nek menikmati ayam goreng niku nikmat. Ono wong sampai ngono medite. Bareng nuruti bojone nek goreng alun-alun. Cara nyemplungnone ayam ojo ngenteni panas. Nek panas kan ceres tangga krungu to. Iki mau adem wis mulai dicemplungno, Pak. Ben tonggo gak mambu. Iya. Engko kok praktekno. Wong praktek kok praktek wong medhit. Pas wayah mangan lagi 30-an. Tok tok tok. Assalamualaikum. Bar. Mikire sing lanang. Iki mesti tonggo kowe. Kok ndang njaluk iwak. Dik, jajal delok. Delok. Bu, kula pun 3 dinten dereng dahar. Menawi jenengan gadah daharan, kula paringi daharan. Sebentar Pak nggih, kula tak matur Mase. Sapa, Dik? Wong ngemis kok, Mas. 3 dina urung dahar. Wis tak kandhani to, Dik. Ojo. Iki pokoknya daging ayam spesial untuk kita. Ojo kei. Pangapunten Pak. Asline kula yo pengen ngekei. Yo sempol-sempol sak sisih ngono gitu. Tapi bojo kula melarang. Dan istri harus taat kepada suami. Sak liyane daging, Pak, yo sak liyane nasi, Pak ya. Ya sudah, Bu, air putih saja. Yo. Air putih mau diambil. Mau apa, Bu? Hanya minta air putih, Pak. Ojo nuruti wong ngemis kere kowe. Ngono, Pak. Nuruti wong ngemis kere. Pak, pangapunten, suami saya tidak mengizinkan, hanya bisa mendoakan tabah dan sabarlah Bapak dalam keadaan ini. Nggih, Bu, sami-sami langsung medal. Karena orang ini pelit. Usahanya yang asalnya melejit mulai turun dan pada titik akhirnya bangkrut. Setelah bangkrut terlilit hutang. Dik, apa Mas, aku wis gak iso golek apa-apa, Dik, sampean luwih apik mulai. Mulai hari ini kamu bukan istriku lagi dan aku cerai. 3, pulanglah engkau ke rumah orang tuamu. Akhirnya bojone iki mantuk. Setelah beberapa pekan, ada seorang anak muda ketemu sama orang ini menikah. Sama istri yang dermawan ini menikah. Kehidupannya semakin makmur, cuma bedanya suaminya pulang bawa ayam. Buka semua jendela, buka semua pintu. Kalau masak, kuahnya yang banyak, gorengnya, baunya yang menyengat. Bila ada tetangga yang butuh, kita kasih. Daftar list, Dik, sopo sing kira-kira kepingin mangan ayam goreng. Mbak Nap kandhani. Buka semua jendela.
takziah. Orang ngaji. Pangapunten. Kehidupannya semakin membaik, semakin membaik, semakin membaik. Bareng mangan lagi 30-an. Tok tok tok. Assalamualaikum. Dek, lihat dek siapa? Waalaikumsalam. 3 hari ini saya belum makan, Bu. Sekiranya engkau sudi memberikan aku makanan. Siapa dek? Tiang ngemis, Pak. Jaluk dahar. Iki kayak sampel saksi saya, kayak nasi yang banyak. Makan ya halang lahap. Wareng dikasih. Lelaki pengemis ini mendongakkan kepalanya. Saat itu si wanita ini membuang mukanya langsung menangis. Menangis di depan suaminya. Dek, kenapa engkau menangis? Bukankah kita bersedekah itu baik? Kenapa engkau menyesalinya? Mas, kulo nangis niku mboten karena menyesal aku memberi orang itu. Lah kenapa engkau menangis? Tahu enggak, Mas? Setelah dia mendongakkan wajahnya, aku lihat ternyata yang mengemis itu adalah mantan suamiku dulu. Mulane nek gak pengin dadi pengemis, ojo medhit. Terus akhirnya sing lanang cerita, "Dik, kamu tahu siapa aku?" Nah, siapa? Aku adalah dulu yang pernah mengemis dan meminta di rumahmu itu. Ojo bonggo cerita Indosiar loh ya. Ini kisah-kisah seperti ini kita patut teladani bahwa dengan kita dermawan, dengan kita banyak memberi tidak akan pernah membuat kita jatuh miskin. Tapi ojo terus ngono ya ojo ya. Ini untuk pelajaran. Kalau kita bisa belajar lagi, kita bisa belajar dari Said Hasan, Said Husain, Abdullah bin Ja'far. Apa yang terjadi terhadap mereka? Ini ada satu kisah ketika dari Madinah. Dulu haji itu biasa jalan kaki. Sayyid Hasan, Sayyid Husain, dan Abdullah bin Ja'far ini melakukan perjalanan haji menuju Mekah. Ternyata entah karena ujian apa atau musibah apa, ketika ritual haji sudah diselesaikan, semua bekal yang dimiliki oleh Sayyid Husain, Hasan, dan Abdullah bin Ja'far habis. Sehingga ketika berjalan kaki mereka lapar, mereka haus. Ternyata di situ ada rumah mencil. Rumah mencil itu rumah sing ora ono tonggone. Untuk ditempati sekedar untuk menginap seakan-akan tidak layak. Tapi karena hanya itu, maka ketika orang ini bertamu dan tamunya tidak tahu bahwa ini adalah cucu Rasulullah Muhammad SAW, Sayyid Hasan, Sayyid Husain, dan Abdullah bin Ja'far. Ternyata Assalamualaikum, waalaikumsalam. Yang menjawab ini orang tua renta. Yang menjawab ini adalah orang tua renta. Sangat tua. Nek, kami kehausan dari melakukan ibadah haji dan kami ingin pulang ke Madinah. Adakah air putih yang kami minum? Nah, kebetulan beberapa hari ini sudah tidak ada air putih. Yang ada hanya seekor kambing betina, perahlah susunya, minumlah. Setelah mereka memerah susu, ketiganya sudah segar, kami belum makan, Nek. Dalam menempuh perjalanan ini kami belum makan, adakah yang kami makan? Ini gak ngerti, Nek, putune Kanjeng Nabi. Yo, gak ono, Nak. Bahkan untuk sesuap pun gak ada, adanya hanya kambing. Kalau ingin makan, sembelihlah kambingnya. Akhirnya kambingnya itu disembelih, Pak. Bareng disembelih, aku tak nyiapke bumbu nih, nenek ini menyiapkan bumbunya, disembelih, mereka makan lahap, suaminya datang, kakek datang. Wedhuse ning ndi? Dok. Lah iki sing mbok pangan wedhuse. Untuk menjamu tamu-tamu yang gak jelas ini. Iya. Pak, kalau kita mempertahankan kambing, dari dulu kita miskin. Tapi kalau sekali kita tidak menjamu tamu ini, kita akan dicatat di akhirat kita orang pelit. Sudahlah. Sudah piye ngono. Sing lanang gremeng. Sayyid Hasan dan Sayyid Husain, Abdullah bin Ja'far pamitan. Kakek, nenek, kami akan pulang ke Madinah. Nanti kalau ke Madinah, tolonglah mampir ke rumah kami. Tolong mampir ke rumah kami. Tidak menyebutkan nama. Karena wong sing lanang ijek nggerutu yo meneng wae ora jawab. Sing doe yo nak
nanti kami usahakan semoga Allah mempertemukan kita di Madinah. Sayyid Hasan, Sayyid Husain pulang. Beberapa waktu si nenek dan kakek ini ada kepentingan yang dia harus ke Madinah. Tidak bisa ditunda. Harus ke Madinah. Ada keperluan apa? Nggak disebutkan dalam kisahnya. Ke Madinah ketika melewati, ternyata yang dilewati itu rumahnya Sayyid Hasan. Loh, ini nenek yang memberiku makan kambing, yang memberiku susu. Masya Allah, dicegat, dirangkul kakek. Mari, dihampir nih. Saking bunganya diceritakne sak omah, dulu aku haji, kakek nenek ini yang menjamuku, dijamu dengan jamuan yang lebih. Setelah itu, nenek, ya nak, aku adalah Sayyid Husain. Ya Allah, kakek ini menyesal setengah mati, tahu itu adalah cucu Rasulullah. Pulang sama Sayyid Hasan, ini 1000 dinar untuk nenek. Bawalah pulang. Di belakang saya punya peternakan kambing. Ambillah 1000 kambing. Karena satu kambing bagiku saat pergi haji itu senilai 1000 kambing. Pulanglah. Bawa 1000 dinar, 1000 kambing. Kami masih punya keperluan, nak, yang harus kami selesaikan di Madinah, sehingga kemungkinan besok baru pulang. Kebetulan nenek kalau seperti itu, mari tak ajak ke rumah adik saya, Sayyid Husain. Diajak ke rumah Sayyid Husain, dijamu dengan jamuan yang mewah. Dibesiin nenek ini. Sama kakak saya dikasih berapa? Dikasih 1000 kambing dan 1000 dinar. Kalau begitu aku memberi yang sama. Kayak 1000 dinar, 1000 kambing. Berarti wis piro oleh? 2000 kambing, 2000 dinar. Masih ada waktu di malam hari. Sebaiknya manfaatkan di Madinah ini untuk berkunjung ke Abdullah bin Ja'far. Siapa? Abdullah bin Ja'far. Anak sepupu Rasulullah. Yang dulu pernah kita bertiga itu, Nek. Itu yang satu Abdullah bin Ja'far. Masya Allah. Ayo kita silaturahim ke sana. Silaturahim ke Abdullah bin Ja'far. Dijamu dengan jamuan yang mewah. Dibesii. Di Sayyid Hasan dikasih berapa? 1000. Sayyid Husain 1000. Kambing 1000. Ya sudah. Aku Abdullah bin Ja'far memberi nenek 2000 dinar, 2000 kambing. Nenek salah. Salah kenapa, nak? Berkunjungnya kok ke Sayyid Hasan. Kalau ke saya dulu 2000, maka Sayyid Hasan akan memberi 4000. Jadi nenek, nggak ada yang salah, nggak ada yang salah. Pulang, Pak. Pagi harinya pulang ke Madinah, bawa 4000 dinar, 4000 kambing. Mula nenek-nenek wong model-model menuki jamu. Nek nang wong mengembara jamu. Kasih makan, kasih layanan yang modele iki lho. Iya piye? Domeng iki apa? Engko ompreng. Maksudnya nek ana wong nggo ompreng ketelak ya KIS ngono lho maksudnya. Ketemu wong ketoke lesu, tawani pentol. Sementara rasa bayar dhisik nek ngoten. Jadi itu para sahabat dulu begitu. Para sahabiah dulu seperti itu. Nenek ini nggak mikir kambing besok untuk awak, nggak mikir. Saking dermawannya. Awak enek melarat ngejipno melarat kawit biyen wis melarat. Dene awake sampai kewilang-wilang wong medhit, ning akhirat kita akan dicatat orang pelit. Ngoten. Masya Allah. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq. Allah memberi keutamaan sebagian kalian terhadap sebagian yang lain di dalam urusan rizki. Maka terhadap budak yang kalian miliki, berdermalah, sing luman. Kalau kita punya teman kerja, punya karyawan, ya kita harus napa? Luman. Apa bi ni'matillahi yajhadun? Apakah dengan nikmatnya Allah kalian sembrono? Artinya kalau kita tidak ingin jahat, tidak ingin sembrono, maka kita harus menjadi orang yang dermawan.